Selam dostlar. Bugünkü konumuz su korkumu nasıl yenebilirim? Havuza ilk defa gireceğim ama su korkum var. Ne yapmam lazım? Denizde su korkum var. Ne yapmam lazım? Şimdi bu grup ikiye ayrılıyor. Birincisi ilk defa havuza girecek olan kişiler, ilk defa denize girecek olan kişiler su korkusu yaşıyorsa ne yapmalı? İkinci grup ise benim gibi köpekleme yüzüp kafasını bir türlü suya sokamayan bir grup var. Şimdi ilk grubun korkularını çok iyi anlamak lazım. Daha önce bir travmatik olay yaşamış olabilir. Denizde ilk defa yüzmeye çalıştığında boğulma tehlikesi yaşamış olabilir. Ya da boğulan birisini görmüş olabilir. Ya da kişide anksiyete sorunu olup kafasını suya sokamama durumu söz konusu olabilir. Bunlar gayet normal şeyler. Hepimizin hayatta bazı korkuları, bazı endişeleri var. Benim de var. Benim bulunduğum grup köpekleme yüzen, kafasını suya sokamayan, sokunca işlerin ters gideceğini düşünen bir grup. Ama önce ilk gruptan başlayalım. İlk grup kesinlikle havuza giremeyen, %100 su korkusu olan kişiler. Bu kişiler ne yapmalı? Öncelikle yüzme konusu ciddi alınması gereken bir konu. İnternette görmüş olduğunuz önce nefes al, ayaklarını çırp, sonra 3 kulaç bir nefes, hadi yüzmeyi öğrendin. Ya da internette okumuş olduğunuz işte babamla bir gün havuza gittim, beni attı havuza, ya da bir gün tekne turundaydım. Tekne turunda derin bir yer vardı, oraya beni attılar, orada bir yaklaşım yüzmeyi öğrenmişim gibi ibarelere asla inanmayın. Ben de tenis antrenörüyüm. 8 yaşından beri tenis oynuyorum. Yıllardır tenis antrenörlüğü yapıyorum. Buna rağmen yani bütün mental istek, arzu, disiplin hepsi olduğu halde yüzme aşamasını daha sağlıklı yapmak için doğru bilgiler uygulamaya çalışıyorum. İlk grup suda korkusu olan kişiler, kesinlikle suya girdiği zaman şöyle olan kişiler kesinlikle bir uzman antrenör eşliğinde yüzme dersine başlamalı. Ama ben ders almak istemiyorum ya da hoca bulamadım. Kendi sitemde, kendi spor kulübümde, belediyenin tesislerinde yüzme öğrenmek istiyorum kendi kendime diyorsanız eğer, burası çok önemli. Yüzme havuzu kesinlikle ve kesinlikle boyunuzu geçmemeli. Bazı havuzlar var. Bu havuzun boyu 1.55. Baştan sona kadar havuzun boyu 1.55. Bazı havuzlar var. 1.55, 1.40 başlayıp 2 metreye kadar çıkabiliyor. İlk defa suya girecek olan kişiler bu havuzları tercih etmezse ya da boyunu geçmeyen yerleri tercih ederse daha sağlıklı olur. Zaten daha havuzun başındayken korkularımız var. Daha havuzun başındayken suya girmemişken suya girme ilk adımı endişesi varken siz işleri daha da zorlaştırmayın. Derin bir yerde yüzmeye başlayarak. Bu sizi daha da soğumanıza sebebiyet verir. Allah korusun boğulmanıza sebebiyet verebilir. Şimdi havuza ilk girdiğimiz zaman su korkum var, ne yapmam lazım? Antrenörün yoksa eğer havuzun kenarına geliyorsun. Önce havuzda yavaş yavaş yürümeye başlıyorsun. Bunu yaparken yanına bir arkadaş alırsan, hocaya ders almıyorsan, alırsan kendini psikolojik olarak daha güvende hissedersin. Şimdi ben biraz havuzda yürüyeyim. Önce yapacağımız işlem şu. Yürüyoruz.
Evet, hatta havuzun kenarından tutup yürüdüm. Bu çok komik gelebilir ilk başta. Bana komik gelmiyor. Çünkü bu korkuyu yaşayan kişileri empatik olarak çok iyi anlamak lazım. Stres ve kaygı durumunu yönetememeleri, endişeleri vesaire gibi. Sudan korkmamızın sebebi şu olabilir. İlk etapta doğru başlangıç yapmamamız. Doğru başlangıç yapmak için gerekirse bu şekilde havuzun kenarında durup insanları izleyebilirim. Ya da arkadaşınla yüzme havuzuna gidersin, insanları izlersin. Durursun böyle. Eleştirilme korkusu bizim Türk toplumumuzda maalesef çok ön planda. İnsanlar eleştiride bonkörler, övgüde cimriler. Bunlardan çekinecek bir durum yok. Eleştirebilirler. Bir noktaya kadar eleştirirler. Siz kendi kendinize nasıl ben bunu öğrenebilirim, nasıl korkumu yenebilirim? Bunların çözümlerine bakmamız lazım. İkinci olarak havuzda yürüdüm. Hatta gerekirse baştan sona da yürüyün. Ki kendinizi güvende hissedeceğiniz bölgeyi kendiniz de görün. Başkaları size söylüyor. Evet burası derin değil. Evet burası şöyle. Ne var bunda diyebiliyor. Baştan sona yürüyün. Önce havuzun kenarına geldik. Biraz durduk. Önce biraz o anksiyetemizi, korkumuzu, kaygımızı yendik. Sonra yavaş yavaş havuzda yürümeye başladık. Ortaya gittik, geri geldik. Kenarlardan tutup geri geldik. Birincisi buydu. İkincisi, bonemi, gözlüğümü takıyorum havuzdan. Yine havuzun kenarındayım. Kafamı sadece 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye suya sokup çıkartıyorum. Bu işlemi sık sık yapmaya çalışacağım. Önce 1 saniye sok çıkar. Soktum çıkardım. Bir daha. Baktım kendimi daha da güvende hissettim. Bunu çok sık yaptım. Sonra yavaş yavaş suya nefesi ağzından alıp burnundan suya üfleyebilirsin. Bunu da yaptık. Sonra bunu biraz daha böyle havuzun kenarından uzaklaşarak, duvara tutunduk ya, bir tık daha böyle uzaklaşarak ellerim serbest. Bunu deniyorum. Sonra havuzun kenarından tutup bu sefer nefesi ağzından alacağım ama suya üflemeyeceğim. Buradaki süreyi biraz uzatabiliriz. Daha sonra ellerimi havuzun kenarından tutup yavaş yavaş havuzun içinde ayak çıkmaya başlıyorum. Şu an görünmüyor ama ayaklarımı yavaş yavaş çıkmaya başlıyorum. Suyla barışık olmaya, arkadaş olmaya, kardeş olmaya çalışıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra suya yüzeysel olarak yatmaya çalışıyorum. Ne yaptım? Havuzun kenarından tuttum. Nefesimi aldım. İlk defa su korkum vardı diyelim. İlk defa suya yatmış oluyorsun. Yavaş yavaş da ayaklarını böyle böyle çırparsan suya alışma sürecini yenebilirsin.